Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola lethu kwizwe lethu. Seliphinde lafika ke ixesha lokubana ke sidibane ndinothulele ezemidlalo ngobunjalo bazo. Namhlanje ke baphulaphula ndiniphathele ke indaba malunga ke noRuzan Gamildien. UGamildien ke baphulaphula indaba ezivakaliswa ukubana ke umfana omdala usisayinile ke isivumelwano neqela leKaizer Chiefs. Into ethetha ukuthi uGamildien ke kwisizini ezayo uzodlala phaa kwiKaizer Chiefs ngaphandle kamathandabuzo. Ithi Kaizer Chiefs xa ikhupha iindaba zikaGamildien ithi ke mayinazi into yokubana umfana omdala kwisizini ezayo uzobe ephaa ephefeni, yonke into yakhe seyigqityiwe. uGamildien ke ngoku uzoba yiplayer yeKaizer Chiefs kwisizini ezayo. Ziindaba ezimnandi ke ezo ke baphulaphula ezikhutshwe liqela leKaizer Chiefs, into yokubana umfana omdala kwesi striker seMoroka Swallows uzobe enyathela phaa kwiKaizer Chiefs kwisizini ezayo. Sisathetha ngoGamildien njalo ke baphulaphule, lo mfana kaGamildien lo ebesayine ke isizini eyi-1 neMoroka Swallows, apho umfana omdala ebezigcinisa. Into ethetha ukuthi ngecontract yakhe neMoroka Swallows iyaphela phaa ngoJuni. Yiyo loo nto umfana omdala ke uye wakhawuleza ke wazimanya ke neqela leKaizer Chiefs. Sisithi halala makhosi. Siphinde sibaleke siye kumfana obizwa ngokubana ke nguSipho Mbule. uSipho Mbule yiplayer ke edlala phaa eSuperSport United. Nizawukhumbula iKaizer Chiefs into yokubana ke ibimfuna kakhulu ke lo mfana, ngoba ngumfana obaleka kakuhle phaa kwiSuperSport United, kodwa ke kuthiwa chithani loo manzi makhosi, inkukhu ibalekile, ngoba ke lo mfana kaSipho Mbule sithetha nje nawe usayine isivumelwano ke neMamelodi Sundowns. I-Sundowns ibaleke phambili ke yafika lo mfana yamxhiwula phaa kwiSuperSport United. Nomnye umfana obizwa ngokubana ke nguDivine Lunga, umfana ebedlala phaa iGolden Arrows. Nizawukhumbula iKaizer Chiefs ibimfuna naye lo mfana, esithi ke iyafuna ukubana ke ayawubaleka phaa noNgcobo, kodwa ke chithani loo manzi, inkukhu ibalekile, ngoba naye umfana kaLunga usayinwe yiMamelodi Sundowns, imthatha phaa kwiGolden Arrows. Uyabona ngoku into ethetha ukuthi ke iMamelodi Sundowns bonke aba badlali ke bafuna iKaizer Chiefs ithe chu apha ngemva iyabathatha, kuba khona lo mfana ke ngoku idefender phaa kwiMoroka Swallows lufuna iKaizer Chiefs ke kwisizini ezayo, uNjabulo Ngcobo. IMamelodi Sundowns nayo ibalekela ngaphambili iyamfuna ke lo mfana. Asazi uba iKaizer Chiefs izawuphethana imfumene okanye bonke aba bantu ke ezi players Kaizer Chiefs ezifunayo asazi noba izawuphetha izifumene na, ngoba ke iMamelodi Sundowns ingathi iyaziqokelela abaphulaphuli. Kodwa sesibulela nje into yokubana ke amakhosi athe ke amfumana lo mfana kaGamildien. Singazi ke noba ke iSundowns izasube imiyeke into uba ibona i-age, ngoba lo mfana una-32 years and kudala ke le ndoda ke yabaleka phaa ebholeni. Kodwa ke iKaizer Chiefs ayiphazamanga, ngoba ke uzothi ga ngoku le ndoda kaGamildien yenza kakuhle kakhulu phaa kwiMoroka Swallows. Sisithi ke sibamba ngazo zibini ke uKaizer Chiefs kayithe ke yabe inomdlalo ethe yamsayina ngokusesikweni. Nani ke baphulaphuli ke ningake ningene nisho into yokubana ke niva njani ke ngezi ndaba ke zikaGamildien malunga neKaizer Chiefs. Nize ke ningakhohlwa ke usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo. Kakuhle babukeli.